Hello guys, nog nai tong ST Tiprasa Support Channel. Lamsogo jotono no ani channel o. To puilano hambai, ano support khai tongnai rokno, ani YouTube family jotono no. Tini eto din por ang teisa norokni bwskango nukjak phiyokha. Ang kwbangma somoi romwi nai norok bai kok sai manya, malai manya. Khe tini jora kaham mankha norok bai ang kok sanani bagwi, guys. To tini haino hai jara ani channel o kwtal wng tongnai rokno ang koinai, please norok ani channel no subscribe khainani tapok di, tai like rwna rok tapok lai di, hwnkhe comments to ekdom hai se norok kaham hamya ano sadi, tai paithakni kok ang norok jotoni no support nango, guys, aboni bagwi please support me. Norok ano support khai di. Hwnkhe tinini topic to aswk kunuya. Phiya belai ani bwkha nango, nai di guys. Norokno ang onek din romwi saibo phaio, even tini norokno ang chobo sanai. Kok hai se. Sunshine Marketing Private Limited ni kokno twi kisa norok bai tini ang chorcha khainai. Norok saimano, Sunshine ni vision. Norok saimano Sunshine ni mission. Tei bini naharmung tamo, guys, do. Norok obono joto borok bai share khai di hai se. Karon tumungno norok ani o kokno sanai rwngya tongkha khe, please norok ani o video no share khai di norokni team rok bai. O channel no growth khaitani o eba Sunshine Marketing Private Limited ni business no growth khaitani o norokni chubachu nango. Aboni bagwi ang sawano, norok jotono saimano. Sunshine Marketing Private Limited emon ekta concept do, guys, norok kaham khe buji di. Sunshine Marketing Private Limited emon ekta concept, borok ni in future, bujikha? Borok ni in future o lama eba borok ni future ni kaisa yakhrai hai wngnai hai se. Obo nuhuri tongkha. Agami 5 bosor ni por senior concept eba senior Sunshine Marketing Private Limited emon jagao sogwi nai, bororok obono choose ma khainai, mane choice ma khainai hai se, anyhow. Okay. To guys, norok ang obono tini sanani muchungo o video ni bisingtwi bwkha kwrak khe wansok di. Sanani thangkha hwnkhe chini oroni leaders kwbang kuk achieve wngwi mankhamu o koyek mas ni bisingo, haiphano koyek jona achieve khaikha, belai kaham, hambai jara achieve khainai rokno. Ang sanai norok bwskango bike, kebo scooty, kebo car, kebo foreign trip, kebo ba tamnai, kwbangma manwi borok achieve khaidi, please, norokno ang koinai. Phiya Sunshine Marketing Private Limited emon ekta concept borokno kwlaisa khe lama rwkha, phiyaba bororok o lamano sainani rwngya hai se. Tini ang Sunshine Marketing Private Limited ni wngwi ang norokno sanani muchungo. Norokni je muchungmani, norokni je target je rwjak tongmani, abo norok bwswk jora twi naharkha, abo norok kisa sak sak norok chorcha khaidi hai se. Hwnkhe obono main company ni nasikmung, company ni wansukmung tamo? Hai diba na? Obo to chwng saimanani nango hai se, guys. Company wansukmung hwnkha hwnkhe your success is our success. Do, nini success hwnkhe chini bo success. Mane company already nono rwna bagwi lama khlai rwkha. Phiyaba norok le nana bagwi ready da? Abo se. Aboni bagwino bwskango chini tamnai kotor event wngnani thangwi tongo. Tai koyekta dinni por phainai 22 tarigo chini tamnai Bisramganj bazaro tamnai community hall o chwng kaisa program khainani thangwi tongo. A jaga attend tongdi. Omo hai khe sob somoino o channel ni bisingtwi norokno upgrade norokno rwano, tamnai abono norokno sob somoino saklaijagano. Norok naising tongdi. eba nai tongdi, kwrwngwi tongdi hai se guys. Do, hwnkhe tini kwbangma dini pore ang tini je video tumani obo belai ni bwkha nango, naidi. Norok ta lerdi hai se achieve khainani. Do, norok ta lerdi, rank achieve khaikha hwnkhe manwi tei achieve khainai no. Kintu rank achieve khaiya phano norokni tumungno business kaham wngkha hwnkha hwnkhe norok jekunu manwi damni manwi painani bo paimano hai se. Mainly income se. To, chwng oro income no naisigwi se phai hai se guys. Aboni bagwi norok uansukdi, norok 600 ni income nango hwnkha khe phaidi hai se. Chwng kaham khe khlai laiya. Hai di mana? Kaham khe khlai laiya hai se. Ba obo nini future hwnwi nai romwi manai hai se. O Sunshine tamnai Marketing Private Limited no. Tini norok wngwi mano khwnathokjakya, tini norok wngwi mano chajakya, tini norok wngwi mano o jaga o wngya. Phiyaba twrwk twrwk borok o jaga tabuk phai tongo. Even norok to saimano hai se. Bwskang agami koyek bosorni pore norok nuknai borok rok automatically o lama no no yachagwi nai hai se. To guys, আমার অনুরোধ, ঠিক আছে? আমার অনুরোধ, আপনারা সবাই জানেন, Sunshine marketing private limited এমন একটা কনসেপ্ট যা আগামী 4-5 বছর পর এনিহাউ চুজ করে নেবে সবাই। কারণ হচ্ছে এখানে সবাই মানে রেজাল্ট পাচ্ছে। তো সেই জন্য আমি বলতে চাই সবাইকে, প্লিজ আপনারা আসুন, সবাই এগিয়ে আসুন, আমরা সবাই মিলে কাজ করি। আপনারা যদি জীবন পরিবর্তন হতে চান, ঠিক আছে, আপনারা যদি জীবন পরিবর্তন হতে চান, তাহলে আপনারা Sunshine marketing private limited কোম্পানিতে আপনারা কাজ করতে হবে। এবং এই Sunshine marketing private limited কনসেপ্টগুলা ভবিষ্যতের জন্য, ঠিক আছে? To hambai, norok ang bai kwrwngwi tongmani bagwi, ani video no nai tongmani bagwi, norok ano support khaidi, please. O channel norok dakti kuk, norok growth khaidi, o channel no norok share khaidi hai se, tangwi himale borok saimanani bagwi, borok lama kaham no romwi nai manthung.